Квез и чӀаван хийирар, лезгидалди лугьузва. ГьикӀ я крар, кефияр, дуствилин гъил вугузва. Анжах къени хабарар хьурай хайи ватанда. Суфрадик фу, афарар, аш-дулма хьуй къажгъанда. Вахт хьайила акъата чи булахдал куьн, дустар. Дидед чӀалал рахада, жедайвал сад чи къастар. Эхь, сериндик атана, дердерикай лугьуда. Булах паквал кьатӀуна, адалай чешне къачуда. Чи гьар садан дигедин гъвечӀи пӀипӀ хьуй и булах, чӀалал жуван дидедин рахаз, дустар, хьуй жувахъ. И булахдин стӀалар дарман хьурай дарихдаз. ЧӀалал четин суалар гьализ кӀан яз къарихдаз. Лап яргъара авайдаз атурай дад ватандин. Шиирал рикӀ алайдаз булах Мекке илгьамдин. Квез и чӀаван хийирар, верцӀи чӀалал лугьузва. Салам, стхаяр-вахар, лезги ваха лугьузва. Квез генани и чӀаван хийирар, куьн атуй, рагъ атуй. Къе чун иниз атанва, и гъиле и ктаб кьунва «Илгьамдин булахар». Ктаб «Мавел» издательствода акъатнавайди я. И ктабда 25 автордиз малуматарни ганва ва гьабурун шиирар, макъалаярни, макъалайризни экв акунва. Сад лагьай гаф, за жува и ктаб редакция авунвай хьиняй, жува лугьузва, вучиз лагьайтӀа, жува-жувал гьахьтин везифа къачурла, заз чизва зи вилик чӀехи суаларни, чӀехи крарни акъвазвайди. Ктабдин тӀвар «Илгьамдин булахар» я. Гьар са инсандиз булах алай чка им кьетӀен чка я. Вучиз лагьайтӀа булах алай чкадал уьмуьр жеда. Булах алай чка къацу жеда, мублагь жеда. А булахдин сериндик яргъал рекье гьатнавай инсанризни атана ял ягъиз кӀан жеда. Гьа икӀ, са шумуд йис идалай виликди, 2016 лагьай йисуз чун вири кӀватӀ хьайила, чна чи булах кӀватӀал арадал гъайила, чна меслятна гьар йисуз чавай алакьайтӀа, чи уртах ктабар акъудда лагьана. Са йисалай дугъриданни чна сад лагьай ктаб акъудна, «Булахдин чешмедал», яни алазва. Им кьвед лагьай ктаб я, «Илгьамдин булахар». Вучиз? Вучиз лагьайтӀа, куьн, зи дустар, чна лагьай тир, чун руьгьдин мукьва-кьилияр я, абур ивидин мукьва-кьилийрилай кӀеви я арада авай рафтарвал. ГьакӀ хьайила хьи, чун чахъ галаз таниш хьана, чна сада-сада чна кхьизвай чӀалар, чна кхьизвай макъалаяр къалуриз, чун къандавай юкъуз дегиш жезва, хъсан патахъди чаз кхьизни чир жезва, чна чи устадвални кьакьанарзава, вине ийизва. ГьакӀ хьайила къе, эгер за шаз квез лагьанатӀа, куьн чи булахдин стӀалар я, за квез гьар садаз лугьузва хьи, и 25 автордиз, куьн гьар масад са булах я, гьакӀ хьайила чун вири санал илгьамдин булахар я. Заз гила гаф гуз кӀанзава хьи, и мярекат давам авун патал Владиказ, ам квез чизва чи лезги секциядин председатель я, Союз писателей Дагъустандин. Гаф ваз я, Владик, ада чаз вичин макъала гана, адан тӀварни я «Рехъ физвайда атӀуда». Дугъриданни гьакӀ я. Санал акъвазна фикир авуна кӀандач, за и кар ийида, за а кар ийида лагьана. А кар ийиз кӀан хьана, къаст хьана кӀанда инсандихъ, а кардин вилик атана кӀанда. Буюр. Квез виридаз нисин хийирар хьурай, гьуьрметлу ватанэгьлияр, играми цӀийи шииратдин тӀвар чизвай багъри ксар. Дугъриданни гьакӀ язни язва, рехъ физвайда атӀузвайди я, акъвазай ци ял къачуда лезгийри. ГьакӀ хьайила, ихьтин жуьреба-жуьре ктабар акъудун, ихьтин жуьреба-жуьре презентацияра иштирак авуни, гьар са касдиз са ихьтин ятӀани цӀийивал, са ихьтин цӀийи образ, къамат гузвайди я. Дугъриданни ихьтин къенин межлис, ихьтин жуьреба-жуьре авторрикай ибарат тир уртах ктаб акъатун, альманах акъатун имани чи лезги эдебиятда кьетӀен вакъиа язва, гьикӀ лагьайтӀа, ктабда гьатнавай 25 автордикай 18 агъадихъ лагьайвал жегьилар язва, жегьилриз кӀанзавайди сифтени-сифте гьевес кутадай, абуру яратмишзавай эсерриз къимет гун, къуьн кутадай ксар язва. Дугъриданни, ихьтин ктаб акъатун има санани чап тахьанвай, я тахьайтӀа кьилин цӀуруз газетра, журналриз акъатзавай жегьилар паталдини гьевес кутадай кӀвалах язва. Заз лугьуз кӀанзава хьи, къенин чи ктаб, чна презентация ийизвай ктабда гьатнавай са бязи авторар атана, гьелбетда, чи къуьнихъ галазва. Дугъриданни, гьар са касдиз агъадихъ чна лагьайвал, мисал яз, заз шиирар кхьиз эгечӀдайла, зи къуьнихъ галай чи Сажидин муаллимди заз писни хъсан, шииратдин деринар, шииратдин сирер ачухиз хьайиди я. Ихьтин уртах ктабда жуван эсерар акурлани, имани, гьелбетда, рикӀик чӀехи гьевес кутадай кӀвалахрикай язва. Лезги эдебиятда, гьелбетда, ма чаз виридаз чизва, садазни сирлу кӀвалах туш, жегьилри кьилин цӀаруз кхьизва лезги чӀалалди, ва гьа кьилин цӀаруз кхьизвай жегьиларни, гьайиф хьи, тӀимил язва. Амма ихьтин ктаб, уртах ктаб акъудун, има, гьелбетда, баркалла гъиз жедай кӀвалахрикай язва. За умудзава, ихьтин ктаб акъатайла, мисал яз, чна къене презентация ийизвай ктаб са жегьилрин, мектебра кӀелзавай аялрин гъиле гьатайлани, гьабурукни гьевес акатда, гьабурун лугьуда, гьелбетда, абуру алахъдай мумкин, гьабурун са ихьтин ятӀани шииратдин гьевес атун мумкин язва, гьабурун мумкин фикирда, мисал яз, ина авай жегьилар акурла, зунни, мисал яз, за жуван килигин кван, жувани кхьин кван лагьана, гьахьтин шиирар яратмишунрал, шииррал машгъул жедай ксар мадни цӀийибур акъатайла, имани чи литература паталди, чи милли эдебият паталди, гьелбетда, шад жедай кӀвалахрикай язва. За умудзава, гьуьрметлубур, за сифте нубатда квез виридаз къенин презентация рикӀиз хкидай мубаракзава. Умудзава за, куь кьилди уртах ктабрай гъейри яз, кьилди куь шииратдин ктабар акъатдайдахъни, къуй са тир Аллагьди чи булахар садрани кьурур тавурай, гена акси яз, чун гьар са кас гьуьлуьхъ акатдай булахар хьурай, я Аллагь. Заз агъадихъ чна лагьанай, гьар са жегьилдиз кӀанзавайди гьевес кутадай, къуьн кутадай кӀвалах язва. ГьакӀ хьайила къенин икӀ жуьреба-жуьре авторрикай ибарат тир ктаб акъуднавай чи Гуьзел халудизни заз чандин сагъвал, яратмишунрин рекье мадни чӀехи агалкьунар хьана кӀанзава. Квез сагърай, чан Гуьзел хала. Заз мадни са кӀвалах къейд ийиз кӀанзава, гьуьрметлубур. Агъадихъ чна лагьайвал, жегьилриз кӀанзавайди гьевес кутун язва. Ма чаз чизва, къелемдикай тар хьун паталди гелкъуьн герек лугьуда лезгийри. ГьакӀ хьайила, чи арада халкьдин патай чӀехи гьуьрмет къазанмишнавай, вичиз кӀуьд цӀуру уьмуьрдин чизвай ва шииратдин писни хъсан деринар чизвай чи Сажидин муаллимдиз гаф гунилай заз къенин межлис ачухиз кӀанзава. Сажидин муаллим, квез гаф. Гьуьрметлу къелемдин дустар, стхаяр, вахар, куь атанвай макан СтӀал Сулейманан, Етим Эминан макан я. Им еке тир дережа я, михьивал, чӀалан диб авай макан я. Гьа са вахтунда зун а кьадар шад я хьи, ихьтин кӀватӀал, ибур чна чи районда мукьвал-мукьвал жезвай крар я. Ну, ихьтин кьетӀенвал презентация ктаб авун, им тарифдин кӀвалах я. Чун общий гафарикай рахадач, заз и ктаб, и «Лезги булах» арадал гъанвай Гуьзел вахакай рахаз кӀанзава. Гьелбетда, и ктабдихъ са затӀни авай туш, иеси авачтӀа. Иеси авайла ктабдихъ весни ава. Чаз Гуьзел вах яргъал Ленинградской областьда аваз чизвачир, заз акуна «Стихи Руда», зи кьве шиир урус чӀалал элкъуьрнава. Вуч таяр, вуч туна. Ну, гила квез чизва хъсандиз, гьикьван шад жедатӀа, эгер чна переводчикдиз минетайтӀа, ада лугьуда хьи, спонсор жагъура. Им са спонсорни авачиз, Гуьзел ваха ихьтин шиир перевод авурла, за абур вири кӀелдач, за адаз икӀ лагьана: Вуч лугьун за гуьзел вахаз, урус чӀалал чидай рахаз, зун амукьна гьакӀ кьил чухваз, ви переводар акур чӀавуз. Аферин квез, къвезвай и гаф, и кьадардин авай инсаф, заз кӀанзава мадни гзаф, хкаж хьана куь мад цавуз. Сажидин я келле чӀуру, чӀар алачиз хуьзвай чуру, пехил ятӀани бязибуру, гъизва вилик эрекь цавуз. Заз къалуриз кӀанзава хьи, шаирвал авун, им элик сир я, жегьилдиз амукьун. Гуьзел вахакай рахана хьайитӀа, чаз дагълар, дагъларин кьакьанвал анжах яргъалай чир жеда. НикӀяла чун Усухчайдай килигайтӀа, Шагьдагъ, Шалбуздагъ акӀ алтӀай хьиз аквада. АтӀа Билиждин Дербентдихъ атайла тамашайла кьакьан аквада. Чаз чизва хьи, ватан ширин хьун паталди, гъурбатда тахьана мад ватан ширин жедач. Чун гьар юкъуз незвай фу, къвазвай яд, чаз адетдинбур хьиз аквада. Гьа са вахтунда гъурбатдиз акъатайла, гуьзел ваха, гьикьадар ширин ятӀа чӀал, ватан. Гуьлжагьан вахаз гьикьадар ширин ятӀа чӀал, ватан. Чаз аквазва гьабурун чӀалан къадир хьурухъ. Гьадалай къецела заз къейдиз кӀанзава, гуьзел ваха, неки переводарзава, неки ихьтин лезги булах арадал гъанва. Гьа са вахтунда ам патриот яз, ватанперес яз, чӀаланперес яз, Сулейманикай чаз пайдах хьанва лагьана макъала акъатайла, гьабурни чи гьуьрметлу ксар я, а гъавурда авачирбур гъавурда тун паталди гуьзел ваха ахьтин хъсан жавабар гана хьи, къулайвилелди, грамотныйдаказ. Гьадалай гуьгъуьниз за кхьейди, гьакӀ кхьида абур самбар хьана. ГьакӀ хьайила чаз кӀанзавайди икьван жегьилриз. Вот гуьзел вахалай чешне къачу. Вот Германиядин девирдиз гьукумат авайла, абуру передача тухудайла хьи, делай с нами, делай как мы, делай лучше нас. ГьакӀ хьайила гуьзел вахалай хъсан ийиз алахъа, зегьмет чӀугваз алахъа, гьакӀ хьайила за ина гила рахадай инсанар самбар ава, за тарифар ийидач. Тариф ктабди вичи ийизва. Ктабар арадал акъудун гьикьван четин чаз аквазва хьи, инал Владик стхади, хци хтулди лагьайвал, им гьевес кутадай кӀвалах я. Эгер ктаб акъудзавай вахтунда са ни ятӀани куьмек ганатӀа, адаз Кябедал кьван, фейи кьван суваб я. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлубур, кхьихь, кхьихь, кхьихь. Акъвазмир, раз гъиле кьунани, вавай жедайди. Акъвазуни кхьихь, чӀуру къене ам халкьди лугьуда ваз. ГьакӀ хьайила, заз инал и зи Сулейман бубадин ватанда ихьтин абурлу мярекат авунал зун шад я. Тешкил авунвай инсанриз аферин, кьилди ваз чухсагъул, аферин зи вах. Куь гафар, куьне лагьай гафариз ватанперес хьуниз талукь яз, за и ктабдин эпиграф къачунва, эпиграф им ктабдин экв къалурзавай цӀарар я. Гафар кхьенвайди Низами Ватан, интернетда авайбуруз вирида чизва, автор, гзаф акьуллу, камаллу философ чи лезги. Лезгидиз лезгидалди салам це. РикӀ михьи яз, жуван ачух гъил гице. Агъузармир жуван кицӀни, яхъ вине. КӀвале тахай кӀвач хадайди туш къеце. Дугъриданни гьакӀ я. Чна чун хвена кӀанзава, чна чи чӀал хвена кӀанзава. Эхь, зун урус тарсар гузвай муаллим ятӀани, зи рикӀелай садрани жуван дидедин чӀални алатзавач ва завай жезмай кьван алахъда куьмек гуз. Анжах зи шиирар, зи макъалаяр акъатун патал ваъ, ва жегьилрин, вучиз лагьайтӀа жегьилар чи гележег я. Пака югъ гьабурун гъиле авайди. Сажидин муаллимди лагьайвал, чалай мадни хъсан я. Заз квез мадни мубарак ийиз кӀанзава, и ктаб акъудун, им виридан сувар я къе, квез виридаз мубаракрай, и 25 автордизни, квез генани кьакьан дережаяр хьуй, куьн генани еке агалкьунрихъ агакьрай, квез генани еке мярекатар кьисмет хьурай. Чун гьамишанда шад я куьн акваз, кхьихь, квез герек хьайила хьтин, суал гуз кӀан хьайила, хабар кьаз кӀан хьайила, чавай гьасятда жаваб гуз тахьайтӀани, хьайила, куьн жаваб авачиз амукьдач. Заз интернетда гзаф, куьн вири заз чир хьанвайди интернетда. Вири. Ахпа чун сад-садазни чир хьана, гила и Тамила чи сад лагьай цӀийи авторрикай сад я ман, сад лагьай сеферда атанвайди лугьузва заз, са тӀимил кьван лугьузва, амма хъсанзавач, къулайзавач, куьн вири сад-садаз чизва, залан туш лагьана за. Чун вири гьар масад са сеферда, сад лагьай сефердал вири гьакӀ авай тир. Вун хизандик акахьнавайди яхъ. Им чи виридан хизан я, виридан кӀвал я. Чун гьинал кӀватӀ хьайитӀани, чун вири, за квез лагьана, чун руьгьдин мукьвабур я. Ахпа заз лугьуз кӀанзава, и ктабда 25 автор ава, 25 автор вичин яшдиз килигна за сад-садан гуьгъуьна алаз гьабурун эсерар тунвай ктабда. Заз гьар жуьре фикирар авай, сифте за лагьана за жегьилар, ахпа яшлубур. Пуд за фикирна, шаирдиз яш авай туш хьи, вучиз лагьайтӀа са бязибуру 45 йис хьайила кхьиз башламишзава. Адаз яш 45 йис, им жегьил лугьуз жедач хьи, ма акьван жегьил. ГьакӀ хьайила ахьтин фикир авуна, чна и къайдада эцигна, и ктабда лезги чӀалални урус чӀалал шиирарни макъалаяр ава. ГьакӀ хьайила чна сифте квез, куьн танишарда и авторрихъ галаз, гьар са автордиз вичин гафни гуда. Куьне куь рикӀе авайбур лагь, квез гьихьтин, мумкин я, суалар гуз кӀанзава, шиирарни кӀелда, кӀандайбуру макъалайри, авторри макъалаярни кӀелда. Ахпа урус чӀалал шиирар, макъалаяр кхьенвайбурукай сад лагьай автор я, ктаб ахъайзавай Ноябрь Керимович Бейбутов. Чун таниш хьанвайди интернетда са шумуд йис я. Гьадаз ихьтин макъалади ихьтин цӀарар ава. Вспоминаются сегодня слова моей матери, которой уже нет, давно обращённые к нам, её детям. Делайте добро. Делайте добро. Делайте добро. Делайте добро и бросайте в море, если оно не нужно никому. Добро всегда прибьётся к берегу, как и волна, и кому-то оно окажется полезным. Может быть, и вам самим. И гафарин автор, за квез лагьайвал, Ноябрь Керимович Бейбутов я, чна исятда адаз гаф гузва, амма жегьил шаир я лугьуз жедач, вучиз лагьайтӀа ада фадлай кхьизвайди я. АтӀа 70 лагьай йисара адан шиирарни акъатнавайди я, ада шиирриз музыка кхьена, маниярни авайди я. Квез гаф гузва чна. Чухсагъул. Исятда зун гзаф шад я. Значит, эхь, фадлай кхьизва, ну, алай вахтунда наукада заниматься. Ну, им сифте муьгьуьббат лугьуда урусдал первая любовь, оно выражение крылатое, значит, и шиирар кхьин им зи сифте муьгьуьббат хьиз я. Ахпа чун рахайвал, Гуьзел вах, заз акуна и жегьилри фейсбукда кхьизвайвал. Ну, технически авазва моментар. Дуьз тушир. Ахпа заз кичӀе, за рагъуьз, в общем-то, за абуруз комментарий кхьиз хьанач, вучиз лагьана. За личкада, мессенджерда кхьиз хьана, къалуриз хьана, икӀ я, икӀ я, икӀ хьайитӀа хъсан я. Ну, килигна яб гана зун гзаф шад я кӀвалахдал. Ахпа дуьз лагьайтӀа, за икӀ алахъна кхьиз хьана, икӀ еке гаф тахьуй мастер-класс, ну, къалурун патал, гьикӀ хьана кӀанзаватӀа. Амма гьамиша сад я корректировать, там, лично им сад я, а кьвед лагьайди вуна къалурна кӀанзава, гьикӀ хьана кӀанзаватӀа, чпи чпелай, значит, авун паталди. И, значит, медвежья услуга, тариф ийиз хьайитӀа, гьакӀа килиг тийиз хьайитӀа, ракъуриз хьайитӀа мимо. Ахпа всё-таки за са шиир кӀелда, зи рикӀ алай шиир я, кӀелда, ну, буквально. Зулун йиферин серин ятарар, манин ава, идакай, значит, Магомед Гусейнова кхьенва. Значит, и Нариман стхадиз а вахтар чизва чна, значит, журналистрихъ галаз, художникрихъ галаз, писатель, поэт, значит, заз гзаф хуш жезва жувавай жедай куьмекар ийиз, гьабур зи вилик акъваз хъувуна, исятда и заз возможность авачир акъудал шиирар, Гуьзел ваха, за лагьана, заз авач ман, за ктаб икӀ, за пул гана кӀанзавайди хьиз ава, заз исятда авач лагьана, герек туш лагьана, в общем, гъавурда кьуна, ман Кябедал фейи кьван Саждин стхади гьатин ваз ам хьана, гьуьрмет хьана. Зулун йифериз серин я тарар. Зулун йифериз серин я тарар, мукьвал-мукьвал гатазва ракӀар, белки гар ятӀа ван ала къецел, белки ам я къавахрин дишегьли. Зулун йифиз къавахар къецел, къайи гарал мекьийда квез, лугьузватӀа, инсан, чазни це ви кӀвалевай чимивални век. Къавахар квез аватӀа, инсан, дамах чӀехи шеминал гъвечӀи, буюр кӀвализ, къвезвани зи ван, зун фида куь чкадал мичӀи. МичӀи йифиз куькӀуьриз уьмуьр, гарун хура акъваздай гьуьжет, зун акурла куьне и имир, тавакъу я заз гьич са туьгьмет. Зулун йифериз серин я тарар, мукьвал-мукьвал гатазва ракӀар. Белки гар ятӀа ван ала къецел, белки ам я къавахрин дишегьли. Квез виридаз и югъни мубарак хьуй, и презентациядин урусдал лагьайвал, значит, Гуьзел вах, вазни еке агалкьунар хьурай ва амайбурузни, значит, уьмуьр, сагъ, саламат, мукьва-кьилияр вири квез. Саламат хьурай куьн. Уьмуьр акунвай ва девирдин писни хъсан чара жедай лезгийриз са хъсан мисал авайди я. Гаф лагьайди гафун иеси жеда лугьуда, кар авурди кӀвалахдин карди. Дугъриданни, гьуьрметлубур, булах кӀватӀалди чавай лугьуз жеда хьи, дугъриданни булах кӀватӀал вич крарин иеси тир кӀватӀалрикай сад язва. Гьелбетда, чаз виридаз малум кӀвалах я, кӀватӀал арадал гъун, адаз регьбервал гун, им чӀехи жавабдарвилерикай са чӀехи жавабдарвал язва. КӀватӀал арадал гъайи, гьа сифте йикъалай эгечӀна кӀватӀалдин чешмейрикай, акъваз чешмейри кьиле акъвазайбурукай сад, гьелбетда, чаз чизва чи Нариман муаллим, Нариман Ибрагимов язва. ГьакӀ хьайила заз нубатдин гаф кутугнаваз аквазва чи Нариман муаллимдиз гун. Булах яшамиш жезва. Булахди вичин ятар, эгер виликдай са кӀумуз, са вацӀуз гузвайтӀа, гила уже булахди вичин ятар уже са шумуд кӀумуриз, са шумуд вацӀуриз гузва. Булах тешкилунни рехъ вахт тушир, ятӀани ам чалай алакьна, гьакӀ заз къе, им кьвед лагьай ктаб туш, чна сифте акъудур Булахдин чешмедал ктаб акъудурла кьулухъди чна чи кьилди авторрин, булахдин членрин кьилди-кьилди ктабарни акъудна са шумуд, им гила уртах гила кьвед лагьай ктаб я. За вири, за а кардал шад я хьи, жегьилар ктаб гзаф авазва, гьакӀ хьайила за Гуьзел вахазни ихтилат авурла, вуна ви шиирар тудини, масабур залан зибур тавуна, жезмай жегьилар, гьабур чаз акьалтзавай чи цӀирер я, гьа цӀирерикай хъсан къелемар, хъсан бегьер гудай тарар хьун, къелемар хьун чи мурад я, гьакӀ чна гьакӀ абуруз куьмекни гузва. Вири и цӀийи тӀварар авазва, цӀийи ксарни авазва, гьарда сад кьве вил вегьена за, авазва лап ихьтин рикӀи кьабулдай цӀарар, куплетар, шиирар. ГьакӀ квез за рикӀин сидкьидай виридаз мубаракзава. За квез лугьун, яратмишдай кӀватӀалар лап атӀа вахтарилай кьулухъ Къаба пата акъатурди я, исятда гила Бакуда авазва, Чинрани хьайиди я. Ахпа чаз ихьтин чи лезги писателрин союзни авайди я, гьада гьам сифте тешкилайла, гьада чи вилик ихьтин еке везифаяр эцигурди я. Издательствояр жеда, типографияр жеда, муькуьбур жеда. Ну, ахьтин кӀвалахар гьамиша финансрихъ галаз алакъалу я. Гьа финансар авачирвиляй, гьа гьукумат патай куьмек тахьайвиляй, гьабурукай гьич са са касни кьван ктабни акъудиз хьанач. ТакӀа заз къе инал, и чи инал кӀватӀ хьанвайбуруз са кӀвалах генани тебрик ийиз кӀанзава. Я гьукумат патай, я масабур патай куьмек авачтӀани, чна чи кьвед лагьай уртах ктаб акъуднава. Вучиз лагьайтӀа, инал ацукьнавай ксарин виридан рикӀ чи эдебиятдихъ, чи дидед чӀалахъ, чи акьалтзавай несилдихъ кузва. Гьа кузвайвиляй чна гьабуруз гьахьтин куьмек гузва, мумкинвал гузва, чпи чеб къалурда. Ва инал са гуьзел ваха лагьайвал, Тамила хьуй, анал, инал са тӀварар мус, Хавир хьуй, мус абур хьуй, Марьям хьуй. Ибуруз гила и булахдин, чи кӀватӀалдин, чи къефледин суфрадихъ вичи сад хьиз ихтилатун паталди, гьабуру манини лугьуз тун кӀанда, гьабуру чпин шиирарни кӀелиз тун кӀанда, гьабур чеб чи хизанда авайди хьиз абур гьиссдайвал. ГьакӀ хьайила лап рикӀин сивлай квезни мубаракзава, сагърай, квехъ Аллагьди ганвай пай авазва. Гьа Аллагьди ганвай пай гьам, гьадак менфят къачун кӀанда, гьам гегьеншарна кӀанда. Лап бубад фад лагьанвайди я са гьакьван касди: Аллагьди ганвай пай им 1% я. 99% им зегьмет чӀугун я. ЧӀалал кӀвалахун, шиирдал кӀвалахун, гьа кхьизвай гьа затӀунал кӀвалахун. ГьакӀ хьайила зегьмет чӀугурла вири крар жезвайди я. ГьакӀ хьайила за квез, квез ганвай куь пай, куь бажарагъ, талант, гьам мадни, мадни, мадни хкаж хьун патал зегьмет чӀугур за квез теклифзава. Чак жедай куьмекар гьиниз хьайитӀани, зун Лезги газетда авайди, Махачкъалада авайди я. Мус атайтӀани, чун гьазур квез куьмекиз. Къе пакамахъ заз интернетда са чин тийидай касди кхьенва, тӀвар Ажидин я адан, лезгидалди. Акунва адаз и чна теклифнавайди ктабдин презентациядиз. Ажугъдин суалар кхьенва: куьз я куь шаирар, куьз я куь шиирар, вообще куьн, вообще куьз я куьне ийизвай кӀвалахар. Вун вуч кас я, ваз вуч хуш къвезва и ктабар акъудиз? Ваз гьакьван вун вири дуьньядиз чир хьана кӀанзавани? За фикирар авуна, за вак жедач, кисна жедач, жаваб гуда. За алахъна, векъидаказ ва инсанвилелди ада за кхьена, заз лагьана, за сад лагьайди вахъ галаз геждалди рахадай мажал авач. Куьрелди за ваз лугьун: шаирар чун гьар са жуьре я инсанар. Инсанриз и дуьнья гьардаз вичин вилерай аквазвайди. Шаирдиз и дуьнья кьетӀенвилелди аквазва вилерай. Шаирар гьар жуьре тир хьи, гьабурун тематикани гзаф берекатлуди я. Вучиз лагьайтӀа гьабуруз и дуьньядин иервални аквазва, и дуьньядин татугайвилерни аквазва гьа виридаз хьиз. Шаирдивай, амай инсанрилай галаз гекъигайла хьи, шаирдивай гьа вичин фикирар гьакӀ лугьузвач, шиирда, рифмада туна, цӀарайриз са мана гана. ГьакӀ хьайила хьи, чаз ава ихьтин шаирар, садбуру анжах муьгьуьббатдин шиирар кхьизва, садбуру философиядин шиирар кхьизва. Ахьтин шаирар ава чи арада, гьабурун творчество къачурла, яратмишунар къачурла хьи, абурун шииррихъ гьар жуьре темадин шиирар жагъуриз жеда. Гьабурукай сад я Къадимбег стха. Заз ам фадлай чизвайди я. Адан шиирар гзаф камалабур я. Гьамишанда адан шиир кӀелайла хьи, ацукьна фикириз кӀан жеда. Вучиз лагьайтӀа ада фикир ийиз тазва, ахпа мад кӀелиз кӀан хъжеда. Квез гаф, Къадимбег стха. Чухсагъул, гуьзел я вах. Ина, гьелбетда, сифтени-сифте ви зегьмет пара ийизва, тешкилна и булах чи кӀватӀал. Гила уже кьвед лагьай ктаб акъат хъувунва, уже бегьер гузва, халкьдив агакьарзава. Ина са как раз и шиир ава чи гъвечӀи женнет. Ида кхьенвай за квез мекӀерда. Хъфизма женнет бахчадиз аялрин, мектебдиз фидай вахтар я адан. Фена илимдин булахдил дерин, чирвилер къачудай къаст хьанва адан. Ингье къачунва парталар иер, сумкани ава къуьнерихъ кьадай. Идалай ша югъ авани мегер, сифте илимдин варар ахъайдай. Лугьуз рахазвай чи кьве женнет, цӀийи сумкани кӀватӀзава вичин, кӀватӀзава вичин, чилиз яна мет, вири чилиз яна мет, вегьезва шейэр сумкадиз дерин. Мектебдин жуьре алукӀна партал, са кьве бантни кьилив кутунвай адан. Лентни къуьнелай вегьена са патал, дидеди женнет чӀугурнавай бирдан. Гьа икӀ мектебдиз фена чи женнет, кӀелзава лап хъсан, гъизва чаз гъетер. Муаллимдин гьакӀ ийизва гьуьрмет, хквезва кӀвализ сивелаз хъвер. За аялар патал кӀел кхьенвай шиир тир, сагъ хьурай лагьана, тахьайтӀа за са жуьредин абурузвай. Ахпа за хъвадайбурузни са шиир кхьена зи. Эрекьдин есир. Физва уьмуьр тияндиз, гьич хабар туш вичиз. Жегьил йисар къекъвезва эрекьди кьифре хьиз, къугъвазва эрекьди кьифре хьиз. Ви жегьил сусан уьмуьрни пуч хьанва михьиз. Лагь, мус уях жеда ваз, эй, эрекьдин есир, вучиз жезва, вучиз жаза гузва сусаз, лагь адан тахсир. Диде-бубадин гафунай ийизвач амал. Лагь, дидеди гайи нек жедани ваз гьалал? Дидедин рикӀ незва на, ийиз кӀвале къал. Лагь, мус уях жеда ваз, эй, эрекьдин есир, вучиз рикӀ незва дидедин, лагь адан тахсир. Ви аялар гьатнава бубадин хиве. Вучиз кьуьзуь итим вуна тунва и кӀеве? Са ширин гаф лугьудай мез авач ви сиве. Лагь, мус уях жеда ваз, эй, эрекьдин есир, куьз гьуьрмет авач бубадиз, лагь адан тахсир. Фу галачиз хъвадай кьван на, гардан хьанва кьал. Гьар пакамаз къарагъай кьван келледиз жез тӀал. Гъилера къабар хьанва ви, кьадай кьван на цал. Лагь, мус уях жеда ваз, эй, эрекьдин есир, акьван къабар гъиз гъилера, лагь абурун тахсир. Чардан папахъ галтузва, кьазва вуна ви папан тӀвар. Гьич квачир дишегьлидин ви папан ухшар. Гьайиф кьван къвезва ваз уьмуьрдин йисар. Лагь, мус уях жеда ваз, эй, эрекьдин есир, вучда лагь вуна, жагьил, уьмуьрдин тахсир. ЦӀийиз шиирар кхьиз, амма печатдиз цӀийиз сад лагьай сеферда гьатнавай инсанрин кьадарни, гьелбетда, гзаф язва. Гьа ихьтинбурукай сад, гьелбетда, язва къенин чи альманахда гьатнавай авторрикай сад язва Тубуя Магомедбековна. Гьелбетда, заз Магомедбекова. Заз, гьелбетда, чи Тубуя халадизни нубатдин гаф гуз кӀанзава, юкьва вуч лагьайтӀани къенин, гьелбетда, альманахда жуван яратмишунар гьатун им, гьелбетда, рикӀик чӀехи гьевес кутаз жедай кӀвалахрикай язва. ГьакӀ хьайила квезни мубаракрай, гаф квез, Тубуя Магомедбекова. Илгьамдин булахар ктаб акъудун патал зегьмет чӀугур ксариз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, сифтени-сифте. Абурухъ чандин сагъвал, рикӀин шадвал ва чпин кӀвалахда еке агалкьунар хьурай. Гьадалай къердин заз са стихотворение кӀелиз кӀанзава, за кхьенва. ГьикӀ хкведа ватандиз? КӀвалахар я къе лап багьа, пул гвачирдаз жезвач чара. Гьакимрини яз хьанва къати, гьакӀ акьифни кьазмач каци. Акьул кӀелун герек къвезмач, яру диплом ише физмач, базарчи хьун хьанва виниз, хтун патал хуьруьн кьилиз. Вилик кхьенай заз мунажар. Дарихвилин тӀвар ви рикӀик квайди ганай заз хабар. Шиирни на рекье тунай, къизилгуьл тир адан тӀвар. Гьа къалай гъил гъиле кьуна, хьанай чакай чаз вахар. Я заз вавай, я ваз завай кӀандай затӀни хьайид туш. Сад Аллагьди вили цавай чаз багъишна гуьруьш, хуш. Шумуд йис я чун гьар гатуз багъияр хьиз кӀвализ къвез. Сада садаз сирер лугьуз, гагь чун шехьиз, гагь хъуьрез. Квар къуьне аваз вун булахдал, чешмед вилик атана. Куьмек гузва заз кӀвалахдал, чешне жеда лагьана. Къени къилих, михьи ният, Авай лезги вах я вун. Дустаривни ацӀай гьаят, чун патал са рагъ я вун. Мубаракрай ваз къенин югъ, яргъара авай Гуьлжагьан. Давам хъия вуна къуллугъ, лезги булахдин инсан. И шиир кӀелнатӀа заз гаф лугьудай ихтиярни авайди хьиз аквазва заз. Са къарагъна зи рикӀивай гафарни лугьуда. Ацукьна лугьудан. Заз вуч лугьуз кӀанзава, са шумуд йисуз чна им башламишай кар тир, им давам жезва. И давам хьуни чак генани еке руьгь кутазва. Давам хьуни ам гьакӀ вуч вичелай физвай туш, ам инсандин зегьмет я, инсандин авунвай кар я арадал къвезвай. Гьа кар арадал гъиз Гуьзел вахаз чна сифте йикъалай регьбер Гуьзел вах хьуй лагьайди я, гьам хьун авуна, гьадаз куьмек гузвай, гьам гьадан кар, кардай аквазвай инсанриз, атана чи арада иштиракзавайбуруз виридаз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Инлай кьулухъдини са гафунал хьайитӀани пад кьурла, къуьн кутурла чи кӀвалах генани вилик фида. Генани чи кӀвалах лагьана чаз я Гуьзеладиз, я заз адакай авай хийир авай туш. Вуч хийир авазва, хийирни авазва, куь патахъай рахайтӀа. Вучиз? Чун инсанар я. Чаз чӀал авайди я, чаз чи адетар авайди я, чаз чи къилихар авайди я, чаз чи дагъдин чкаяр авайди я. ГьакӀ хьана гьам авай чкада медениятни кӀанзава, эдебиятни кӀанзава, маниярни кӀанзава, макьамарни кӀанзава, кьуьлерни кӀанзава. Чазни чагай жедай бицӀи куьмек ятӀани, гьа куьмек гана чи халкьдин вири меденият, эдебият виниз хкажиз кӀанзава. Куь чанар сагъ хьурай, инлай кьулухъдини куь куьмекдал, куьне чи пад кьадайдал чун инанмиш я. Квез виридаз хъсан кӀвалахар хьурай, чан сагъ хьурай. Са лаф хьиз кӀанзава. Куьмек, вуч я, куьмек хьиз пара екеди я. Ихьтин инсанар чаз чир хьанва. Бес чаз куьмек хийир тушни? Гила за квез и булахдин чешнедал кхьенвай зи са шиирни кӀелда. Мад хтанва зун булахдал, яргъал мензил атӀана. Руьгьдик лувар зи дустарин къе кутада лагьана. Йисалай йисуз гьамга ятар, булахдин яд ширин жез. Къаних жезва рикӀин гьалар, гад хьайила кӀвачин жез. Къвезвай гафар куь мецелай, тарифар хьуй ватандин. Яд хъван, дустар, куь гъилелай, фий ивидик зи чандин. Куь атанвай булахдин рехъ, шегьре рехъ хьуй аямдин. Къелем гъиле, сагъвал хьуй квехъ, рикӀе цӀелхем илгьамдин. Заз лугьуз кӀанзава хьи, гъадихъ чна лагьанай, чи Гуьлжагьан вахани, Илгьамдин булах ктаб акъудун им кьетӀен вакъиа тирди. Регьбервал, гьелбетда, регьбервал гуз, таъсирдик кваз и Илгьамдин булах, гьелбетда, булах кӀватӀалди язва. Булах кӀватӀалди вичин кӀвалах давамарун, им рикӀивайни булах кӀватӀалди кьилевайбурун чӀехи кьегьалвал, жавабдарвал язва. ГьакӀ хьайила къенин чи альманахда гьатнавай авторрикай, кирамрикай сад, гьелбетда, язва и ктаб гьазурунин кӀвалахда къисар зегьмет чӀугунвай чи Гуьзел Юзбековна. Заз кӀанзавай чи Гуьзел Юзбековнади и чи альманахда гьатнавай шииррикай са шумуд шиир кӀелна ва вичин фикирар, вичин макьсадар лугьун. Шукур Аллагь, гана вуна заз халис дустар. Уьмуьр я им хва жамжамдин рангариз ухшар. Акваз, такваз, са легьзе хьиз къакъуддай йисар. Гагь рагъ алаз, гагь чӀимелбур яз фидай йикъар. Шукур Аллагь, гана вуна заз халис дустар. Гьабур патал гьазур я чан гуз, хуш я заз и кар. Дуст хьун бахт я, гьар кайдаз дуст лугьуз жедач. Агалкьунрал шадвал ийиз чара кас къведач. Эгер вахъ са кар хьайитӀа, ам вахъ ишедач. Шукур Аллагь, гана вуна заз халис дустар. Гьабур патал гьайиф туш чан гуз, хуш я заз и кар. И цӀарар квез виридаз талукь я. Ва са шиир мад кӀелда за, «Алатзавач рикӀелай». Зун гимишдин квар къуьневаз, чи булахдал физвай чӀавуз, мулдин цуькверни гъилеваз, атанай вун заз савкьват гуз. Кьил агъузна за ви гъиляй, мулдин цуьквер къачунай. Гаф акъудиз тежей сивяй, квар булахдик кутунай. Хуьруьн рушан лацу чиниз а саягъ ярх къекъифнай, на лугьун бубуяр никӀиз гатфарихъди илифнай. Чун къужахда авай алем чархачи хьиз элкъвезвай, зун эсли тир, вунни Керем, муьгъ рикӀерлай вегьезвай. ИкӀ сад лагьай кӀанивили рикӀер амукь авунай, а гьиссерин ярж кьунчӀ-гъвечӀи заз дуьньядай акунай. Булах машгъул тир кӀвалахиз, чунни мелиз раханай. Квар чарчар хьиз, яд алахьиз, сиви-сивди ацӀанай. Вуна цикай хкудна квар, мукъаятдив вахканай. Вуч иер я вунни ви тӀвар, бахтавар яз лагьанай. Икьван чӀавал заз чин тийир, гьиссер гьикьван чими тир. Мул цуькверин мелли атир, кӀанивал хьиз верцӀи тир. Гьадалай кьулухъ къизил гуьллер за къахчунай рекьелай. Гьа вахтунин мулдин цуьквер алатзавач рикӀелай. Чи булахдин дустарикай сад лагьай йикъалай башламишна чахъ галаз и рекье авай ксарикай сад язва Сейфудин стха. Исятда чна адаз гаф гуда. Буюр. КӀани тир дустар, амадагар, къенин мярекатдин иштиракчияр, квез мад сефер мубаракзава за къенин альманах акъатун. Гьихьтин ктаб акъатайтӀани, ам са вакъиа я. Ну, ихьтин ктаб, им лап зурба вакъиа язва. И ктабдин манадикай, и ктабдин агалкьунрикай инал залай вилик рахайбуру лагьана, мад за яргъиярдач, тикрардач. И гьа ктаб акъудуник къуьн кутур, гьа ктабдиз рехъ гайи Гуьзел вахан тарифарни авуна, адаз хъсан гафарни лагьана. Гила заз лугьуз кӀанзава, гьадаз и мумкинвал гайи, гьадаз ам иниз, сифте зун иниз атунни за лагьанай ви таяр, еке шляпаярни алукӀана Анапада ава, рагъ гуз, къумарал. Ахпа лезги дишегьлидиз алхишдайла гьикӀ лугьуда, иес сагъ хьуй лугьуда. Заз лугьуз кӀанзава, чаз бязи вахтара дишегьлидин гъиле телефон аваз, ноутбукдихъ ам ацукьнаваз акурла, гьам гьа дакӀардай ракӀарай ахъайиз кӀан жеда. И алай Низам стхади адаз гьахьтин мумкинвал гана кӀвалахдай. Эгер ваз мажал авачтӀа, гьа чайникни за эцигда газдал лагьана, чайни за эцигда лагьана. Вичин чан сагърай. Гьадахъ галаз гъил гъиле аваз, квар къуьне аваз булахдал атай Гуьлжагьан бахтин иесни сагъ хьуй, Темирхан буба. Гьа сифте гьабурухъ галаз атайди инал алай Марьямни, за адан иес чидач, дах эвес чида. Ибурун иес, адан эвес сагърай. Мад вуч лугьуда за, сифте ваъ шаз мярекатда лагьанай, булахдин ядни дадни артух хьуй. Квез чизва, хъсан ксари дуьаяр агакьзавайди, ина зи дуьани агакьвар хьтинди. Ина кьадарни гзаф хьана, зун килигна ктабдиз, гьадан дадни артух я. Куьн сагърай, сагъвал хьуй, Гуьзел бахни генани чӀехи крарин, зурба крарин иеси хьуй. Гила за са шиирни кӀелда. Атун хьайтӀа, куьн хабарсуз зи суракьдиз атайтӀа, мумкин я зун жагъидач квез чкадал. Мус хкведа лугьуз кӀеве гьатайтӀа, акъвазмир вил эцигна пакадал. Я къекъвемир захъ меркездин яцӀара, гьахьиз тахьуй руг гум авай басрухдиз, зун кьуьгъуьр туш уьмуьрзавай цацара, са гел кьуна физ хквезвай къурухдиз. Чакъални туш чка кьунвай нацӀара, ир сагьиб я къабиладин лекьерин, зи хабар яхъ Ахцегьани КцӀара, авай кас я мензил атӀуз рекьерин. КӀелез хивел Шарвилидин кӀвалакӀдал, алаз хьайтӀа амукьич квез такуна, тахьана хьуй элкъуьгъ Къуба пайтахтдал, зун гьалта квел Абилован паркуна. Кьве синел кьве кӀвач эцигна тӀарамдиз, бармакда хьиз кьил акӀурна булутда, пагьливандин рикӀ хура ваз хурамдиз, зун сувахъан аквада квез къурушдал. Бикед дагъда, Къацу чӀурал яйлахда, низ кӀан жедач чубан хинкӀар гьатайтӀа, къуьнерихъ лит Терекмадин саягъда, жагъин квез зун, белки гьаниз атайтӀа. Кваз такьуна сиясатни сергьятар, чалагъан хьиз элкъвезва зун КӀубандиз, садавайни жедач ийиз кьегьатар, заз цавни чил багъри лезги ватандин. Хабар ая вахтунда куьн къведалди, яр-дуст, мугьман кьабулиз зун вердиш я, хкатнавач кумаг квай тӀул къедалди, жуван хайи чилел кьару девриш я. Заз лугьуз кӀанзава хьи, чи уртах кӀватӀалда гьатнавай бажарагълу шаиррикай, прозаикрикай сад, гьелбетда, язва Юрмет Нагиев, ам чаз виридаз чизвай Фейзудин Рамазановичан хайи стха язва. Гьелбетда, мад са кӀвалах заз къейдиз кӀанзава, Юрмет Рамазанович прозадал машгьул авторрикай сад язва. Гьайиф хьи, исятда чи литературада прозадал кхьиз, проза кхьизвай инсанар тӀимил язва. Гьелбетда, ихьтин кӀвалах хьун има чи литературадихъ, чи прозадихъ хъсан гележег авайдакай лугьузва. Ам, гьелбетда, чи арада, гьайиф хьи, авач, амма за са кӀвалах къейдиз кӀанзава. Адан са хъсан гъвечӀи са гьикая авазва, гьам заз кӀелиз кӀанзава. ГьикӀ лагьайтӀа, гьикаяда къарагъарнавай месэла чи алай девирдин, алай аямдин тӀал алай месэлайрикай сад язва. Квез и месэла чир жеда исятда. Куьчеда хъуьтуьл шагьвардин гуьгьуьлар шадарзавай. Гатун зегьем юкъуз ихьтин шагьвардихъ ни вири жедач кьван. Скамейкадал ацукьнавай Айсита ктаб кӀелзавай. Вилик 2 йиса авай адан аял нинийрив къугъваз машгъул тир. Патав къунши дишегьлиярни атана ацукьна. Абурукай са таниш тушир сада хабар кьуна: Чан руш, аял гьи чӀалал рахазва? Вичин чӀалал, атӀай куьруь жаваб гана Айсита, кӀелзавай ктабдин интересни чкадилай вилер алуд тийиз. Зун гъавурда акьунач, гьи чӀалал рахазва бицӀек? Мад хабар кьуна учительницадиз ухшар и къариди. За лугьузвачни бес, вичин чӀалалди. Вилер ктабдилай элячӀ тийиз жаваб хгана Айсита. Аквар гьаларай и авар жув къаридиз жегьил рушалай алатдай ният авачир. Ада мад хабар кьуна: Вун гьи миллет я? Зун лезги я, жаваб гана Айсита, зили хьиз алат ийизвай къаридиз. Къариди мад хабар кьуна: Бес вун лезги тирла, ви аял гьи чӀалал рахазва? Вичин чӀалал, мад куьруь атӀай жаваб хгана Айсита, артух яз авачиз, вичин ктаб кӀелун акъвазар тавуна. Авар жув къаридиз гила лап хъел атанвай. Ам вичин чкадал чин атӀугъна, кисна ацукьнавай. Патав гвай са лезги халади ам секинарна: Я ПатӀимат, ваз адакай вучиз хъел къвезва? Ваз а руша пудра жаваб гана: Аял рахазва вичин чӀалал, алат тӀун вун адалай. Авар жув къари бейкеф хьана акурди, лезги халади ам мад гъавурда туна. Гьар са куьрпедиз, бицӀек аялдиз, гьеле хъсан чӀалал татанвай, вичиз хас тир аял чӀал жедайди ваз чизвачни мегер? Чизва, жаваб гана явашдиз авар жув къариди, ахпа вичин пелез са капаш вегьена. ГьакӀ лагь ман, я къунши. Гьелбетда, аялдихъ вичин чӀал жеда, диде-буба чӀалал къведалди. Къарияр къарагъна хъфена. Чан хва, ша чунни хъфин кӀвализ, ваз тӀуьн гудай вахтни жезва, лагьана Асията аялдиз. Угу, ага, тете, дите, шаддиз жаваб гана бицӀека, вичин аял чӀалал нинияр кӀватӀиз. Гьелбетда, чи гьар са касдин буржи язва акьалтзавай несил хайи чӀалал рикӀ алаз вердишарун. ЧӀалан темадикай за давамарда. Интернетда гзаф вахтара кӀелзава, са бязибуру фурсказ кхьизва, заз рахаз чида, кхьиз чидач. Хуьряй яшамиш хьайитӀани, чаз лезги тарсар авач. Эгер инсандиз кӀан хьайитӀа, са чӀал ваъ, 21 чӀал чириз жеда. Тирана Керимова, чи авторрикай сад, чи къизилгуьл, гзаф гуьрчег дишегьли, гьадан поэзия, шиират хьтин. Гьадани мурадзавай тир вичиз жуван дидедин чӀалал кӀелиз, кхьиз чир хьун. Сифте ада азербайжан чӀалал кхьизвай тир, рус чӀалал кхьизвай шиирар. Чирна, Москвада яшамиш жез, жуван чӀални чирна, жуван чӀалал кхьизни чирна, и шиирарни кхьизва. Ахпа заз лугьуз кӀанзава хьи, эгер инсандин рикӀиз са кар ийиз кӀан хьайитӀа, гьакъикъатда а кар ийиз жеда. Заз и паталай а патал муьгъ хьанайтӀа хъсан тир лагьаналди а муьгъ жедач, ша чна муьгъ эцигин лагьайла муьгъ жеда. Са кардизни сергьятар авай туш. И сергьятрилай экъечӀна, экуьн-экуьнахъ къарагъна, Тирана вахни адан, сагъ-саламат хьайи стха атана чал агакьна, са бязибурулай виликни. Адан чан сагъ хьурай, адан вири мурадар кьилиз акъатрай. Тирана вах, за квез гаф гузва. Чан сагъ хьурай, Гуьзел вах, квез и чӀаван хийирар хьурай, играми вахар, стхаяр. Шад я зун къе куьн акуналди, дамахзава за къе куь арада хьуналди. Гуьзел вах, куьхъ галаз таниш тир кьве йисан къене заз куьн са дидедин абур авай, муаллимдин сабур авай са инсан тирди чир хьана. Сагърай куьн, зун кьве йис идалай вилик къуьне квар аваз кичӀез-кичӀез булахдал атанвай тир, са хъуьтӀуьз кӀвачер, муркадилай цӀуьдгъуьниз, цӀуьдгъуьниз кӀвачер. Куьне зун фейсбукдиз гъана, куьне заз гъил гана, куь чан сагъ хьурай, за рикӀелай садрани алудзавайди туш. Вот, квез и югъ мубарак хьурай, квез виридаз и югъ мубарак хьурай, квез и ктаб мубарак хьурай, куь агалкьунар мадни чӀехибур хьурай, мадни агалкьунар хьурай квез. Куьне кьиблени кефер къе санал кӀватӀнава. Куь кӀватӀалар цӀиргъина хьурай. Сагърай жуванбур. Зи са шиирни кӀелин, руьгьдин къуват. За пара фикирна гьи шиир кӀелин лагьана. Руьгьдин къуват зурба. Диде чӀал герек я, рикӀин къене тан, дамаррай авахьрай, ивидин кутан. Лап багьа са къаш хьиз сандухда хуьзвай, хазина я чаз ам, дамахар гъизвай. Вилин нини хьиз хуьн чна дидед чӀал, кьилелай пайдах хьиз кьуна дидед чӀал. Гьар садан рикӀе ава дидедин къамат, чӀал тушни чи руьгьдиз гузвайди къуват. Чи мани, чи аваз, чи лезги гьарфар, цӀай, цӀелхем, цӀай лапан, нур галай гафар. Садбур лап векъи я, сада наз гузва. ЧӀагъ, чӀагъан, пӀипӀ, пӀини, лап мадни зава. Йисар алатиз кьил лацу хьунивай, дуьньядин крари куз хъукъунивай. Къадир жезва мадни заз хайи чӀалан, белкини я лугьуз чи кьисмет залан. Пайнава девирди чун и кьве патаз, кӀанда заз чи рикӀер хьурай санал лаз. Са таран хилер я къе зунни, вунни, чӀал патал чи кьведан зегьмет чӀугунни. Вил вегьена килигайла чуьллериз, аквазвайди иервал я вилериз. Дагъдин синел рамагарни суьруьяр, чубанарни ягъиз кифил манияр. Гьелбетда, гьуьрметлубур, ихьтин гуьзел, ихьтин ялавдив безетмишнавай, ялав авай цӀарар арадал гъанвайди Аллагьдин патай тӀибий бажарагъ ганвай, гзаф гуьрчег, гзаф иер бажарагъдин сагьиб тир. Вич 2016 лагьай йисуз акъатнавай «Вун хьаначиртӀа» ктабдин сагьиб Марьям Алескерова язва. Гьамни, гьелбетда, чи альманахда гьатнавазва. Гьелбетда, заз чизва, къенин презентациядал, къенин ктабда гьатнавай шиирар себеб яз гьадахъни лугьудай хъсан гафар авайдал. ГьакӀ хьайила нубатдин гаф квез, Марьям хала. Чухсагъул, Вадик, заз гаф гудан. Зун, гьелбетда, гзаф шад я къе чун мад сеферда гьа инал кӀватӀ хьанва. Виридаз малум тирвал, мад са ктаб арадиз акъатнава, «Илгьамдин булахар». Ктаб акъудиз къуьн кутунвай инсанриз чпиз чухсагъул, Гуьзел вахазни чан сагърай, мадни вини дережайрив агакьрай. Мубаракрай квез виридаз и акъатнавай ктаб. Гележегдани кхьидай къуватар хьурай виридаз. Сагърай чи лезги вахарни стхаяр, чи лезги халкь. Ихьтин са шиирни кӀелиз кӀанзава заз. Илгьамдин булах. Илгьамдин булах ава, дустарин дамах ава. Къастар ава чахъ кхьидай, сад муькуьдахъ луькӀуьдай. Садни авач тахьайди, абур вичел тахьайди. Машгъул я чун зегьметдал, вирида чаз гьуьрметда. Къелем хьурай гъиле чин, ашкъи хьурай виле чин. Чина ваз берекат, кӀвалахдани гьерекат. Якъутдин чун къашар я, физвайбур лап яшар я. Уьмуьрзава виринра, гьалтда дустар кхьинра. Хайи чӀал чи туькӀуьр тавур бейтер я. КӀелуналди тух тежедай эсер я. МичӀи рекьер куькӀуьнардай эквер я. Бахтун гьевес деринардай гъетер я. И цӀарар кхьенвай Гуьзел чи патав ацукьнава, Девришева Зарема я, Тагьирхуьруьн Къазмайрал атанвай чаз мугьмандиз. Гьадан шиирарни чи ктабда ава, гьадан пешекарам филолог я, урус чӀалални кхьизва, лезги чӀалални переводарни ийизва Заремади. Ваз гаф. Лап сагърай. Виридаз салам алейк. Къе ихьтин чкадал хьана зун, дуьз лагьайтӀа, зун гьелелиг зал хтанвай туш, зун чӀалахъ кьазвач, зун ихьтин инсанрин арада ава лагьана. Чухсагъул виридаз. Зун, дугъриданни, зун гзаф шад я, что чи лезгийрик всё равно, са куьнизни килиг тавуна, чпин чӀал, чпин тарих, чпин гьар са кар виликди тухунал, инсанриз машгьур авунал, Стихи.руда, Фейсбукда, любой интернетда хьун, чакай рахун, има, яни дуьньядиз хабар кьун лагьай гаф я чун лезгияр авайди. Лезги инсан гьамиша, зун гзаф гьадал акьван зун шад я, что зун лезги я лагьана, гьинихъ зун фенатӀани, зун гзаф и зи уьмуьрдин шартӀариз килигна, патахъ-къерехда хьана, гьиниз фейитӀани зал пара хъсан, пара ихьтин гьуьрмет-хатур авай инсанар гьалтна именно чи лезгийрик, масабурукни, гьелбетда. Заз пара куьмекни хьана чи инсанрикай. А Раджидин лугьудай инсан пара заз интересно я, ам вуч инсан ятӀа гьахьтин, ам вуч лагьана лагьай гаф ятӀа ада. Гьелбетда, инсанриз инсан чир хьун, ям пис аман туш ман инсандихъ авай мысли. Хьурай ман чир, пис жедан жуванбурукай вирида чир хьайитӀа, жувакай чир хьана, жув чир хьана, жуваз чир хьана, герек чкадал гъил кьуна, сада садаз куьмек гана, вуч писвал ава гьана? Заз уьмуьрда, зи кьетӀен, зи уьмуьрда хьайи кӀвалахра заз пара четинвилер акурди я, душевный, руьгьдин. Заз именно гьабур кӀелна, заз гьевес хьайиди. За клубар акатайди. За лугьуз жедач, именно гьи инсанри ятӀа. За гзаф шиир кӀелзавай инсан я. Зи уьмуьрда зун хкаж хъувурди. Хкажна лагьана заз ихьтин рикӀин тӀарвилер, дарвилер хьанва са шумуд сеферда. Именно гьа шиирри зи гьевес хкажна. Закай инсан хъувуна. Чан сагърай виридаз, заз ина интернетда акур, гьакӀани акур, гъвечӀи чӀавалай заз чида манидарар, интернетра аквазвай Гуьлжан вах, зи бажи тир Гуьзела бажи, Сажидин муаллим, Владик Батманов, все, все, куь чан сагърай, куьн вири Тирана Оруджева заз интернетда чир хьана. Заз чидач, зун пара шад я исятда, за клубар кван, и зун волноваться жез тӀимил кьван. Квез виридаз Аллагьди сагъвал гуй. Я Аллагь. Зун хьиз, шиир кӀелда. Са тӀимил за зи личный кӀелин, хьурай. Зун гар хьана чуьллер ама, йикъар, йифер душманарна, зун тапарардин кьефесда ава, чандиз на зи зулумарна. Вун зал дуьшуьш хьайи бере, цӀай аватай гатун югъ тир, зи бахтуни хана шуьше, кьисмет хьана накъвадин вир. Чир хьанайтӀа хъсан жедай, вуч себеб яз кар кьуна заз, вун уьзягъ яз гьикӀ къекъведа, иер дуьнья дар хьайила заз. Им гила зи личный, а лезгийри, гзаф авайди за жуван халкьдикай кхьенвай кьуняйбур, им алух, я надеюсь, за гьа са гьинал квез къалур жеда. Сагърай, мадни. Чан сагърай вирида. Мадни чухсагъул, кьунар хьурай квез. Къенин чна Элдиз вилик чи шииратдин суфрадал гъанвай чи альманах «Илгьамдин булахар» ктабда, альманахда гьакӀни патал гъурбатда, чи чӀехи уьлкведин Россиядин меркезда уьмуьрзавай Фазир муаллим ва Вадим Керамов гьатнава. Гьабур кьведни, гьелбетда, чи лезгияр язва, кьведни таниш ксар язва, тӀвар-ван авай чи гафунин чӀехи устадар язва. Литературный институтда кьведани кӀелна, сифте ина кӀелна Махачкъалада Фазир муаллимди, ахпа Москвада литературный институтда кӀелна, исятдани кӀвалахиз вичин уьмуьр тухузва. Фазир муаллим са шумуд йисарин къене Дагъустандин писателрин союздани кӀвалах авурди я, ам Россиядин Федерациядин писателрин союздин член язва, кьуд ктабдин автор язва, гзаф хъсан, гзаф иер, гзаф вичин хатӀ авай, жигъир авай шаиррикай садбур язва, гьелбетда, Фазир муаллим ва Вадим Керамов. Гьелбетда, абуру патал яшамиш жезватӀани, абуру хайи чилихъ галаз сих алакъа хуьзва, чпин эсерар абуру урус чӀалал кхьизва. Чаз инал кӀватӀ хьанвай гзаф мугьманриз, жегьилриз иллаки са группа ава, «Илгьамдин булах» я а группадин тӀвар. Ана авайбур анжах чун я. Чна кхьей шиирарни гьана эцигзава. Абуруз къимет гурай, чӀур хьанвай, дуьз тахьанвай чкаяр хъувурай, чӀехи устадри меслятар гурай лагьана. Чун ана гзаф, урусри лугьудайвал, дружно, гзаф сад-садахъ галаз мукьвал яз амазва, алакъаяр ава. И жегьиларни ава, яш хьанвайбурни ава. Гьабурукай сад я Саруханов Элмар. И гада, и жегьил Москвада уьмуьрзавайди я, ам яз Азербайжан патай я. Гьадан шиирарни са шумуд журналрани, газетани акъатнавайди я. Элмаран шиирарни чна кутунва и ктабда гьадан хушуналди. Са шиир, са гъвечӀи за квез кӀелда. Булах ама яд хъун тавур, дагълар ама заз кам тавур, вацӀар ама кӀвач тун тавур, катмир уьмуьр тади галаз. Гам храдай гъалар ама, нехиш твадай цӀарар ама, акьун тавур гурар ама, катмир уьмуьр тади галаз. РикӀ мурадрив ацӀанамаз, гьерек катдай вахт цена заз, тавакъу хьуй, акъваз, акъваз, катмир уьмуьр тади галаз. Вичин яшдиз килигайла гьихьтин дерин мана авай шиирар кхьизва и гадади, жегьилди чи. Чи Сулейман бубадин тӀварунихъ галай район рикӀивайни, гьуьрметлубур, шаирралди, гафунин чӀехи устадралди гзаф девлетлу районрикай сад язва. Гьа и жигьетдай яз заз чи Сулейман бубадин райондай тир, вичи саки са кьадар вахтунилай артух яз чи лезги литературада, лезги эдебиятда кьисайвиле зегьмет чӀугвазвай, акьалтзавай несилдиз хъсан тербия гузвай, хъсан шаир, хъсан тежрибалу муаллим Нажмудин Шихнабиев атана чи къуьнуьхъ галазва. Гьелбетда, къенин мярекат себеб яз, къенин альманах себеб яз заз чизва чи Нажмудин муаллимдиз лугьудай хъсан гафар авайдини, гьакӀ хьайила кутугнаваз аквазва заз Нажмудин муаллимдиз нубатдин гаф гун. Нажмудин муаллим, квез гаф. Чухсагъул. Гьелбетда, и ктаб акъатун лезги литературада зурба вакъиа я. Вучиз лагьайтӀа, са пуд йисан вилик зунни и Сажидин муаллимди школадин кӀелзавай аялрин сад лагьай ктаб акъудайла, квез абуру хкатай дамахни Марьям хьанвайла, гьадан абур шиирарни ава. ГъвечӀи аялар, вад-ругуд лагьай классра авайбур. Гьабуру гьевес хкаж хьана, гьабуру уже башламишна чпи рехъ кьун. Гьелбетда, вирида гила чӀехи хьайила, ам кхьин тавун, уьмуьрдин, кьисметдин кьадарар я. Ну, гзафбур гьа рекье авазва. Исятда и альманах гила лагьайтӀани жедатӀа, ава шаирар, ну, гьа жуьре ибур, жукӀван яш авайбурни ава, жегьиларни ава. Къуй гьабурухъни гележегда хъсан агалкьунар хьурай. Инсандиз вичин тӀвар акурла печатный изданиеда, газетда, журналда, ктабда гьевес акатзавайди. За и Кьасумхуьрел чи райондин редакцияда кӀвалахайди ава 70 лагьай йисара. Зи рикӀел алама, къвезва шиирар, рассказар, хъсанбурни жеда, ну, яди гъавурда авачиз кхьизвайбурни ава. Гьам жедач лагьана кӀанзавач адаз. Гьам гъавурда тун кӀанзава, бейкеф жедайвал. Чарад эсерар чна хъсайбур хьайиди. Масада эсер къачун вичин тӀвар яна авайвал ракъурзавайбур. Лугьуда чаз чир жезвач лагьана. Ну, масабур чӀугуна заз чир хьана, кьуд-вад кас кьуд са. Сифтебуруз лагьана мад гьакӀ кӀвалахиз акурди, ахпа кхьена са амани, подготовка авурди ма абуруз. Адаз плагиат. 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 Плагиатди абурукайни кхьена са чӀехи статья, ахпа атана са патав сад муаллим яз хьана. Зун гудач, амма исятда амазма. Идаз зун чизва, заз гьам чизва тӀварар, фамилияр чизвач. Ахпа килигайла лагьана яз хьана, ихьтин кӀвалахарни жезва. Ам хъсан кӀвалах туш. Квез чизва, чаз виликай Лезги газетда икьван чуьруькар хьанватӀа, са шиир паталай, ида за кхьейди я, ада за кхьейди я лугьуз. Сифтени кхьенвайди я лугьуз. ГьакӀа, вани Кьурагь дагълар ада мад патахъайни гзаф гьуьжетар хьайиди я. Шамсудин Исаева, зун адан кӀвализ фейиди я, акъудна вичи куьгьне 10 тетрадь общий. Я Нажмудин муаллим, им юкьван хтӀунна жедани кхьена лагьана. Ва и ктабдин юкьва ана чарар акъудна, тетрадди, ана чар хтӀунна хъжедан вучни, куьгьне хьанвай чарни цӀийи чар чир жеда. Зун завай ингье им за кхьенвай шиир лагьана, за квез гьуьжет акунвай ксари тӀварар кьунвайди, им вичи кхьенвай шиир лугьуз. Гьакъикъат дуьз хьана, ахпа ада вичи хьанвайди исятда Кьурагь дагълар Шамсудин Исаеван чӀалар тир. ГьакӀ авайди я, тахьуй квехъ мадни агалкьунар зурба хьурай. Гьарда вичин гьевес хкажна кӀанда, шиирарни кӀелна кӀанда, масабуру кӀел тавуна, анжах са жув кӀан хьана кӀандач литературада. Литература вири кӀан хьана кӀанда жувни кваз. Я жув литературада хьанвайди, литература жуван рикӀе, жуван гьевесда, жуван кьиле кӀанда. ГьакӀ хьайи вахтунда хъсан агалкьунарни жеда. За масабур садни кӀел тийиз хьана хьайитӀа, зи гьевес чиз квахьда. Зун яш хьанвай инсан ятӀани, за жегьилрикайни кӀелзава, муькуьбур. Гьелбетда, виликди зигьин амач, хуралай чир жеда. Виликдай заз школа тарсар гуз жегьилвайди я, целый роман в стихах Пушкина. Полностью вири хуралай чирзавайди. Сергей Есенина «Персидский мотив» заз полностью вири хуралай чирда, гила чизмач, жезмач. Дуьз лагьайтӀа, урус тарсарни гузмайди заз са шумуд йис я. Анжах Дагъустандин литература гузва лезги чӀалал. Ну, фадлай къакъатна, ма почти 20-25 йисалай гзаф я урус тарсар гун тийиз. ЯтӀани за урусдалдини кхьизвайди я рассказарни, шиирарни, мукьварал и Арбен Къардаша акъуднавай сборник ава, «Рассказы дагестанских писателей». Ам заз акуртӀа, я гьадаз, заз ам гьадаз акуртӀа, гьина ятӀани интернетдай жагъана са рассказ урусдал кхьенвайди за ама, лезгидалди авай туш. «И хороший сон не к добру» лагьана, гьам ада акъудна. Ада нишан гьина жагъанатӀа, интернетда авазва. Ну, гила проза ру, стихи ру авай чкада авайди. Куьне заз инал алайбур са кьадарбур гзаф таниш хьанвайди интернетда. Сад-кьвед гзаф литературабур ава. Амма абур заз вири интернетда таниш хьанвайбур, хьуй квехъ хъсан агалкьунар хьуй гележегда. Анжах и булах рикӀелай ракъурмир, гьарда вичин булах хьайитӀа мадни хъсан я, но куь рекье тунвай чӀехи, амма куь регьбер рикӀелай ракъурмир. Кьвед лагьайди зи са рассказ гьадан урус чӀалаз перевод авунвайди я. Пуд авунва? Пуд рассказ. Аялар патал кхьизвай тир за, гьакӀ пурнавайди я. Тербиядин рекьяй. Муаллим, квехъ мадни чӀехи агалкьунар хьурай. Чи булахдин, гьелбетда, булахдин стӀалрикай, чи булахдин чешмейрикай сад, гьелбетда, язва чи шииратда, чи ктабда, уртах ктабда атанвай Салманова Тамила. Адани, гьелбетда, гзаф гуьрчег, гзаф иер, гзаф рикӀивдин атай хъсан эсерар яратмишзава. Ма къенин межлис, къенин мярекат себеб яз чи Тамила вахахъни лугьудай хъсан гафар авайди, ам сифте яз, гьелбетда, чапзава, гьелбетда, ихьтин альманахар акъатуникни, гьелбетда, чавай кьатӀуз жеда, чавай лугьуз жеда хьи, умуддаказ чавай чи литературадиз цӀийи нефесар, цӀийи бажарагъар гъиз жезва. Гьабурукай сад, гьелбетда, чи Тамила вах язва. Квез гаф, Тамила. Сагърай куьн вири, квез цӀийи ктаб мубарак хьурай. Гуьзел вах, квез кьилди сагърай лугьуз кӀанзава, квез мадни еке агалкьунар хьурай. Квехъ руьгь кутазвай, куькӀуьн кутазвай вахар, стхаяр, сагърай. Заз лугьуз кӀанзава Гуьлжагьан Мистихановадиз кьилдин сагърай, чухсагъул. Зак кьилдин руьгь кутур кас гьам я. За лезги чӀалаз дидедиз хьиз гьуьрметзава. Гуьлжагьан Мистиханова, квез за дидедиз хьиз гьуьрметзава. Вуч лугьун, мадни квел агалкьунар хьурай квез виридаз. И са шиирни за кӀелда. Руш тир чӀавуз юрта хьана рехъ гатаз, гагь ракъини, гагь аязди хъвехъ гатаз. Булах багьна, ана маса кар авай, яргъарилай заз килигиз яр авай. Свас хьайлани къаридиз зун пӀирел хьиз, рекье твадай хийирди я мецел гъиз. Варцелди кьван атана квар вугудай, ирид хцин диде хьуй вун лугьудай. БачӀахъ руш туш, я свасни туш дамахдив, кайвани яз яцӀа авай кӀвалахдин, киф чуьнуьхна, кьил кутӀунна бешмедал, къе атанва зун булахдин чешмедал. Зи азизбур, за квез салам лугьузва, эбеди яз дуствилин гъил вугузва. Заз дуьа це, заз верги це, заз цӀай це, куь камалдин хазинадай заз пай це.